silong sa adlaw, sa dapintas suba, libertad nagapahiyom, malinawan ang yuta, banaad sa buntag, kabukiran na tindog. Happy 4th Batad Festival at 24th araw ng Barangay Libertad. Ginabanhiman sa Agusan River ang kabuntagon, tubig na nagapadayon sama sa among paglaom, sa umao sa palibot ginabuhay. It is my great honor to welcome you all to our Batad Festival, an araw ng Libertad celebration. Today, we gather not only to enjoy the festivities, but to celebrate all culture, our unity, and the progress we have achieved together as our community. Sa bata, sa pahiyong, sa mag-uma, among barangay, among garbo, among kusog, libertad. Kung pista na ang kalsada, nakasayaw, sayaw sa kabataan, tingog nga malipayon. Mga balakop awit nga gihalad sa inahan, tradisyon nga buhi ginapasa sa sunod na henerasyon. Magpasalamat kita sa Ginoo for all the blessings nga iyang gihatag sa atoa, especially sa Barangay Libertad, no? Halos tanang katawhan sa Barangay Libertad ni suporta sa maong activities. Diha man nato makita nga ang katawhan nagkahiusa. Libertad, yuta nga puno sa grasya, sa punawan, ikaw ang haligi sa kultura, sa tingog, sa bata, sa pahiyong, sa mag-uma, among barangay, among garbo, among kusog, libertad. Your presence inspire us to continue serving our people with dedication and compassion. Kini nga festival is a symbol sa panaghiusa, pagpasalamat ug kalipay. It remind us sa ato ang mga hardworking ang mga farmers, sa ato ang mga pamilya, and the rich tradition of Batad that we proudly preserve. Magpabilin na responsable mga lumad sa libertad. Once again, Viva Batad Festival! Viva Araw ng Libertad! Sa Barangay Libertad, naghiusa ang tanan, mga tawo nga matinud-anon, sa Ginoo mahinadlokon, mga magugihon, kusog sa pagpaningkamot, sa matag adlaw, usa lang among tumong, ang magmalambuon. Batad Festival, magsadya o maglipay ta, pasalamat sa Ginoo sa among mga abot, bulawan o nga ni bunga sa pagpaningkamot. Libertad, yutang puno sa grasya o gugma. Abundang pagpanuma nga daw. There were storms, both literal and figurative. Let this not be the end of the new beginning. We will continue to dream, to serve, and to build barangay nga mas malinawon, mas malambuon, mas may gagmaon.